Наци музейӗ яланах Шупашкарӑн хӑйне евӗрлӗ тӗлӗнтермӗш вырӑнӗ пулнӑ. Чӑваш халӑхне тӗплӗнрех пӗлес текенсем чи малтан унта ҫул тытаҫҫӗ. Ҫак кунсенче аваллӑхӑн тӗп управҫине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Юбилей уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Йӗркелесе кайнӑранпа наци музейӗн ятне темиҫе хут та улӑштарнӑ. Ятне кӑна мар, вырӑнне те чи малтан Ехрем хуҫа ҫуртӗнче уҫӑлнӑ. Каярахпа ӑна Успени чиркӗвне куҫарнӑ. Кунта Шупашкар тӗп вырӑнӗнче нумай вӑхӑт хушши питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ вӑл. ГЭС тунӑ хыҫҫӑн тата темиҫе кил улӑштарнӑ. Кун пирки пухӑннисене учреждени директорӗ Ирина Меньшикова тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Музей ӗҫӗ кирек хӑш саманара та халӑха кӑтартмалли пурлӑх пухассипе ҫыхӑннӑ. Ку енӗпе чи малтанхи тапхӑрта питӗ нумай вӑй хунӑ. Ҫакна юбилей тӗлне хатӗрленӗ курав та ҫирӗплетет. Специалистсемшӗн, ӗҫлекенсемшӗн ку курав кӑсӑклӑ пулма пултарать тесе шутлатӑп. Ку курав вӑл пирӗн тата ытти куравсен пӗрремӗшӗ. Мӗншӗн тесен эпир ҫулталӑк хушши пирӗн фондри япаласем, музей япалисем ҫинчен, коллекцисем ҫинчен каласа паракан темиҫе курав та ирттересшӗн. Шупашкар кӗпӗрне хули мар, ҫавӑнпа та хулара харпӑр хӑй ҫынсен коллекцийӗсем пулман пирки музее пуҫарса яракансен чи малтан халӑх пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ япаласене пухма тивнӗ. Ахальтен мар вӑл краеведени музейӗ ятлӑ пулнӑ. Унӑн тӗп ӗҫӗ таврапӗлӳпе ҫыхӑннине палӑртнӑ. 1980-мӗш ҫулсенче тӗллевӗпе ӑслӑлӑх кӑсӑклӑхӗсене наци этнографипе ӳнер япалисем ҫине тимлесе куҫарнӑ. Экспедицисем вӑйлӑрах ирттерме тытӑннӑ. Чӑвашсем пурӑнакан регионсене Раҫҫейӗпех тухса ҫӳренӗ. Кун пирки Геннадий Иванов-Арков ӳнер тӗпчевҫи тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Вӑл хӑй ҫак ӗҫе паян та хастар хутшӑнать. 1920 ҫултах музейра ӗҫлекеннисем, вӗсем хушшинче Моисей Спиридонович Спиридонов художник, ӳнерҫӗ, тӗпчевҫӗ пулса, вӑл хӑйӗн ялӗнче пуҫласа ҫӳреме, ҫынсемпе калаҫма, унта мӗн-мӗн пур, унта мӗнле тӗлӗнмелле тӗрӗсем юлнӑ, эрешсем юлнӑ. 21-мӗш ҫулта вара, 22-мӗш ҫулта, вот ҫемье питӗ хӑрушӑ вӑхӑтсем пуҫланса кайнӑ чухне, выҫлӑх пулнӑ чухне экспедицисене ҫӑкӑр илсе кайса, да, апат-ҫимӗҫ илсе кайса улӑштарса экспонатсене ҫӑлса хӑварма тӑрӑшнӑ. Ҫав ҫулсенче ку музея чи паха экспонатсем, ман шутпа, лекнӗ пуль. Паян Чӑваш наци музейӗ темиҫе филиалран тӑракан пысӑк пӗрлешӳ. Хӗрлӗ лапамри тӗп музейсӗр пуҫне кунта Ҫеҫпӗл, литература, тӗрӗ, Чапаев, Шуршӑлти космонавтика музейӗсене асӑнмалла. Эпӗ музейре ӗҫлеме пуҫланӑранпа 45 ҫул ҫитет. Кама курман пулӗ ҫак тапхӑрта, ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ экспедицисемпе. Анчах та Чӑваш наци музейӗнчен тесен пире пур ҫӗрте те питӗ сумлӑ кӗтсе илетчӗҫ. Пирӗн музейӗн авторитечӗ ҫав тери пысӑк тет Светлана Недвигина ветеран. Вӑл паян та ӗҫре. Темле йывӑр самант та пулнӑ, ӗҫрен тухса каяс шухӑш нихҫан та пулман тет. Ирина Меньшикова каланӑ тӑрӑх, халӗ музейре тӗрлӗ хулари чӑваш ӳнерӗпе ҫыхӑннӑ япаласене цифрӑлассипе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Питӗрти кунсткамерӑри чӑваш коллекцине илсе килсе курав ирттернӗ. Ҫак ӗҫе малалла та ӑнӑҫлӑ туса пырсан тӑван еткер тӗпчесси ҫӗнӗ шая куҫма пултарать тесе шухӑшлать музей директорӗ. Кунсӑр пуҫне музейре паян халӑхпа питӗ тимлӗн хутшӑнаҫҫӗ. Кашни кураканпа уйрӑм калаҫаҫҫӗ, ҫыхӑнаҫҫӗ, ӳнерпе этнографи ӑслӑлӑхӗсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Халӑхпа ӗҫлесен, ӑслӑ-тӑнлӑ ӗҫлесен, наукӑпа усӑ курсан, наука енчен ҫак хамӑрӑн еткерлӗхе пӑхсан, тӗпчесен, кӗнекесенче кӑтартсан, ҫамрӑксене вӗрентсе пырсан, ман шутпа, музей малалла та ӗҫлет. Музей вӑл патриотизм ачах мар, вӑл ӑс-тӑн пуласлӑх. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Владимир Синдеев.